Haidolok no saun mano thangna 21 mas tei 22 mas sani romuni roman skidma tei road block eba strike khaijangmani. Phiaba Miapro test march TSM ni adang rok CM Dr. Manik Sahoy Malika tei CM bai kwbangma kogrok samani yagulo tini simi track ro sawina harjakha. Tai o track ro sawina harjakmani tei kwbangma tiprasa rokni sungmung tak obono je tangwi hacker style ro sujana nangkha kunu phani solution maya tangyani tamani style ro sujak khainai. Hinkhe no o confusion tei TSM ni adang hamalo jamatia hunbai tam saka norok hamke khnawi naidi. Acha chung to kisa sikang no norokni jeta norok CM bai malaimani tini hastini montri okra bai malaimani boba hairo koklam rok salika nang kisa sukrubya saimana chuno. Hambai call up khaima bagai public to kwbangma confusion tei chono allegation roi tong khaje the strike withdraw khai ke hanai haifana chung 21st je indefinite strike ta kokmani amo chung statement on saka je chungno government rok ringya ka mo chung withdraw khai haifana mi apro chung for timing amo obokha haifana tini chung CM bai kok saka bo bai personally malai ni boni quarter ro tabo chung bosongno saka definitely omo to genuine issue and omo bonai nai cabinet bo place khainai tei sakau government of India bai kok sa hanai tei palai nai definitely bobo mutu go chini o demand fulfilling thing chini borok rok ni bagai tei especially chini students rok ni bagai jeta thangnai miani salo kaisa press meet khaiga Agartala press club ngai abisingo khanani salo Monday ni salo teisa kuthumui kaisa protest rally khainani tongmani ngai abo ki tabuk boda khlainai na khlai abo bahayabo naji sung to CM bai malai kha abo sung CM bai malai ge sung personally sung kok sakhaba for the timing sung amano hall khainai haipana sung future ro sung along sakha chini students rock date future issue nya na definitely permanent solution ni bagai roman script by English script by both the script by the question be setting something appeal khai kya te the exam mara ya tong nai ro or ne bai butun saka so that borona consider khai te we re exam ro ga ni bagai hai tabok tung them bai malai kha bas bosono ko ro kha bo nai nai so je khana ni be amono chung hall khai na hor ka chini je movement Acha awa bisingo tabuk bo chinthane awa he kothoma phayo borok tabuk luku tipra dofani lukurok kuthumui tonglayo khana bo haino strike ka sulainai haino abo hai andolon khlailai hini jeta borok wansugui tongmani ning borok bagu bo he ko kasar mung tongnai nin phaisingti ang omon ko kasar nai tabok chung tini tirpra ni sema sema lagi kok thakaba chung bono thaka chung bahai khainai ge bosa boto bobo musugun definitely chini the language amo ingthung boni bagai chung ang omon kasar nai lukorno chung malagi kok si sakaba chung nai singai busuk bising sini all the demand amo fulfilling chung nai sinai haipana chung for the future chung movement to continue khainai ne boni bagai chung tabok joint committee chung am form khayana so that future rogo jodi yang tong khang definitely chung movement carry on ma khainai boni bagai chung joint committee form khai chin movement chung am continue khainai future rogo am de haita acha borok kuno timing norok no riwi da rikha je o mas ni bising nai ba 2 weeks ni bising nai bahai kuno timing rok no riwi da norok tini abo gosimung tubu kha bahai abo timing to roya tabo chung malage tini de demands rock chung boni thani place khaika and chung omo to tini chung malage bo chung no ding khaba chung malage tangka haipan chung within 2 days chung memorandum ya farnai bono inke wamo saka wo bro honai government of India te orobo je cabinet of definitely place kene nei chung no sairoman bagi chung amono CM ko ro khaba chung bono ta honai respect ro goi chung amo boni ko no khana gai na maningo Hinkhe dolong norok khnawi ni mangkhana
TS ni adong rok CM bai malai khatai malai tam saka oborok no khana hini mankhana video o hingke borok sauje CM bai malai saka puje roman script no tei je issue je student no bai je issue tongmani obono dakti khlai no obono fulfill ma khainai hinui tei in future o kuno roman script no tei ne obo jungjala tangtho tei obo jungjala ongna nangya tei khe khaya nangnai hinui CM no saka. Hingke dolong norok o CM malai CM je haike samani obono busukjak ratei kubui ongna tei CM kubui de chini tei tiprasani jungjal roman script je jungjal tongmani tei issue tongmani obono bo kubui solve khai mano tei na bo tiprasano just strike no rosarna bagui sudu na tiprasarni bwkhana just haikalaini methemna bagui haike sakana nog tamo hini bhaka hingke dolog tini video ni bai asuk ang sinai channel kwtal wngtong like share tei subscribe khaina pudi malai tei kisa kwtal video hambai.